Jayamaṅgalaṃ. Dvārattaye cetiye duttadevakā suddhānaṃ ādhigacchati atha tesañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthayaṃ maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhantā ratiyā bhikkhānagaṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gārayhā icchābhāsi. Bahū devamanussānañca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Maṅgalasuttaṃ. မင်္ဂလာသုတ်တော်သည် အားထုတ်ကျက်ထားရာ ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်း ကြုံငါ နော အာမခံ မင်္ဂလာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နီညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ မင်္ဂလာသုတ်တံ မင်္ဂလာသုတ်တော်သည် မင်္ဂလာတရား ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်း ကြုံငါ နော အာမခံ မင်္ဂလာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နီညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ မင်္ဂလာသုတ်တံ မင်္ဂလာသုတ်တော်သည် အန္တရာယဝိနောဒနထာယ တွင်းပေါက်အန္တရာယ် သွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်း ကြုံငါ နော အာမခံ မင်္ဂလာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နီညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhatthacariyanti. Tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure. Rogā manussā dubbhikkhā sambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, Tveva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātaihi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasacchāni vividhā passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasacchāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tāvakā dassanasampadāya, tayassu dhammā jīvitā honti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi ṭhānāni appabhāvākato, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, appapā so tassa paṭicchadāya, appamādā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaraṇasuttaṃ, ရတဏသုတ်သည်။ Ārogyaṭṭhāya ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ နော အမကံ ရတဏသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည်။ အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Yaraṇasuttaṃ ရတဏသုတ်သည်။ Maṅgalaṭṭhāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ No amhākaṃ ရတနာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Yatanaduttaṃ ရတနာသုတ်သည် antarāyavinodanatthāya တွင်းဘက်အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ရတနာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Yantānubhāvato yakkhā neva dassenti bhītanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Dukkhaṃ dupparittotto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ santantā vadāmi dhammissa. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti hoti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvāna nugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettāsuttaṃ မေတ္တာသုတ်တော်သည် ārogyatthāya ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mettāsuttaṃ မေတ္တာသုတ်တော်သည် maṅgalatthāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mettāsuttaṃ မေတ္တာသုတ်တော်သည် antarāyavinodanatthāya တွင်းဘက်အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မေတ္တာသုတ်တော်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ အကျွန်ုပ်နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sabbāsi vessajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāsesi visaṃ ghoraṃ tisañcāpi parissayaṃ. Anākhittaṃ me sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me sāmyabhūtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakuthamakhehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hesi mā maṃ hesi dvipādako, mā maṃ catuppado hesi mā maṃ hesi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā. Sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho. Pamāṇavantāni siriṃsapāni āhi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhasuttaṃ ခန္ဓာသုတ်တော်သည် Ārogyatthāya ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ခန္ဓာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Khandhasuttaṃ ခန္ဓာသုတ်တော်သည် Maṅgalatthāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အပြာပြားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ခန္ဓာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Khandhasuttaṃ ခန္ဓာသုတ်တော်သည် Antarāyavinodanatthāya တွင်းပေါင်းအန္တရာယ် အစွဲစွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ခန္ဓာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ modayoniyaṃ, yena saṃvihitāya rakkhamā sataṃ vanesarā. Sirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhentu gaṇhituṃ, brahmamāsanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ modayoniyaṃ, yena saṃvihitāya rakkhamā sataṃ vanesarā. Sirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhentu gaṇhituṃ, brahmamāsanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo, paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tejasā guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tejasā guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Morasuttaṃ မောရသုတ်တော်သည် Ārogyatthāya ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မောရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Morasuttaṃ မောရသုတ်တော်သည် Maṅgalatthāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အပြာပြားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မောရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Morasuttaṃ မောရသုတ်တော်သည် Antarāyavinodanatthāya တွင်းပေါင်းအန္တရာယ် အစွဲစွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မောရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Pūrentaṃ bodhisattambhāre nibbataṃ vata cetiyaṃ, yattha tejena dāvaggi mahāsattaṃ uvajjeyya. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamussāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate pañcasate pajjalito sikhī, vijjenti soḷasa kalesanī udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Vuṭṭhāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vuṭṭhāsuttaṃ ဝဋ္ဌသုတ် ပရိတ်တော်သည် အာရောဂ္ယတ္ထာယ ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ နော अस्माकं ဝဋ္ဌသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေညာမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Vuṭṭhāsuttaṃ ဝဋ္ဌသုတ်တော်သည် maṅgalatthāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ နော अस्माकं ဝဋ္ဌသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေညာမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Vuṭṭhāsuttaṃ ဝဋ္ဌသုတ်တော်သည် antarāyavinodanatthāya တွင်းဘအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ နော अस्माकं ဝဋ္ဌသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေညာမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Yatthānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamhā yakkhasordhādisamphavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Phuṭa pubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho hoti. Atha kho bhikkhave sakko devānamīno deve tāvatiṃsi āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chānjī taṭṭhaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi yo dhajaggaṃ ullokāyattha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chānjī taṭṭhaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyessati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokāyattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chānjī taṭṭhaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyessati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokāyattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chānjī taṭṭhaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyessati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokāyattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chānjī taṭṭhaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyessatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamīnassa dhajaggaṃ ullokāyattaṃ pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokāyattaṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokāyattaṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokāyattaṃ, Idha nātavā devā rājatā rājagahaṃ lokāyataṃ. Yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyethāpi no bhayyetha, taṃ kassa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Evañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Saccetumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyissati. Taṃ kassa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugata athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhū anussaretha sambuddhaṃ, bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhajaggaသုတ်သည် အာရောဂ္ယသာယာ ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ နော अस्माकं ဓဇဂ္ဂသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Dhajaggasutaṃ ဓဇဂ္ဂသုတ်သည် maṅgalatthāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ နော अस्माकं ဓဇဂ္ဂသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Dhajaggasutaṃ ဓဇဂ္ဂသုတ်သည် antarāyavinodanatthāya တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ နော अस्माकं ဓဇဂ္ဂသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Apasannayī nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi saṇhayī trāgabhi sākāribhi. Paṇītānaṃ sattantānaṃ ahitāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, atikkhitāpi ca namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā dhammantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Etesaññassa sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mettikaṃ, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā. Sabbe te paṭijānanti ātapaṃ ṭhānamuttamaṃ, sīhanādaṃ nadantete paṭisārūvisāradā. Brahmacakkaṃ pavattenti loke aparivitiyaṃ, upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekarattagānupetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpaññā mahāpabhā mahātejā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā parittā ca dānā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū maheśārā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tissena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ. အာတဏာတိယသုတ်တော်သည် Ārogyatāya ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ အာတဏာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Āṭānāṭiyasuttaṃ. အာတဏာတိယသုတ်တော်သည် Maṅgalatāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ အာတဏာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Āṭānāṭiyasuttaṃ. အာတဏာတိယသုတ်တော်သည် Antarāyavinodanatthāya တွင်းပေါင်းအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိ့တွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ အာတဏာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Parittaṃ yampanāṇḍasannitaena dānadovanaṃ, udakamewa nāseti sabbameva parittayaṃ. Sudinna gabbhāvakkantaṃ yañca sārīdi saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṅgulimālasuttaṃ. အင်္ဂုလိမာလသုတ်တော်သည် Ārogyatāya ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ အင်္ဂုလိမာလသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Aṅgulimālasuttaṃ. အင်္ဂုလိမာလသုတ်တော်သည် Maṅgalatāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ အင်္ဂုလိမာလသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Aṅgulimālasuttaṃ. အင်္ဂုလိမာလသုတ်တော်သည် Antarāyavinodanatthāya တွင်းပေါင်းအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိ့တွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ အင်္ဂုလိမာလသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhavināsane, tassa dhamme ca bojjhaṅge mārasenābhimaddane, bujjhitvā yesmiṃ sattā te bhavāmuttakuttamā, ajātimajarābyādhiramataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetānekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, suṇṇattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bojjhaṅgasuttaṃ. ဘုဇင်္ဂသုတ်တော် သည် အာရောဂ္ဂတာယ ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ နော အမ္မာကံ ဘုဇင်္ဂသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Bojjhaṅgasuttaṃ. ဘုဇင်္ဂသုတ်တော်သည် မင်္ဂလတ္ထာယ ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအပြားပြားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ နော အမ္မာကံ ဘုဇင်္ဂသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Bojjhaṅgasuttaṃ. ဘုဇင်္ဂသုတ်တော်သည် အန္တရာယဝိနောဒနတ္ထာယ တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ နော အမ္မာကံ ဘုဇင်္ဂသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, Sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbannasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pubbannasuttaṃ. Pubbanasutto သည် အာရောဂ္ဂသာယာ ရောဂါ ကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်း အကျိုးငှာ No amhākaṃ ပုဗ္ဗန္နသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Pubbannasuttaṃ. ပုဗ္ဗန္နသုတ်တော် သည် maṅgalatthāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ No amhākaṃ ပုဗ္ဗန္နသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Pubbannasuttaṃ. ပုဗ္ဗန္နသုတ်တော် သည် antarāyavinodanatthāya တွင်းဘ အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ No amhākaṃ ပုဗ္ဗန္နသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ယနေ့ယခုဤအချိန်အခါကာလသမယ၌ ဘုရားဟောပေါ်ဒေသနာတော်များကို ဉာဏ်မည်သမျှဖြင့် ရိုသေစွာယုံကြည်စွာဖြင့် ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပ၊ ဆိုင်တွင်းဆိုင်ပ၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပ၊ ရွာတွင်းရွာပ၊ ရပ်ကွက်တွင်းရပ်ကွက်ပ၊ ယာတွင်းယာပ၊ လယ်တွင်းလယ်ပ၊ မြို့တွင်းမြို့ပ၊ နိုင်ငံတွင်းနိုင်ငံပ၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပ ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နံတကာကလုံး သူတော်ဗြဟ္မာတို့ကို အမှုထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာအားလုံးကုန်သော သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့၏ ကိုယ်ဆောင်နတ်၊ အိမ်ဆောင်နတ်၊ တိုက်ခန်းဆောင်နတ်၊ ခြံဆောင်နတ်၊ လမ်းဆောင်နတ်၊ မြို့ဆောင်နတ်၊ ရွာဆောင်နတ်၊ နယ်ဆောင်နတ်၊ တောဆောင်နတ်၊ တောင်ဆောင်နတ်၊ ဘုံပုဆိုးနတ်၊ ရုပ်ပုဆိုးနတ်၊ အာဃာတဆိုးနတ်၊ ကျောင်းဆောင်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်ဆောင်နတ်၊ ဘုရားစေတီဆောင်နတ်၊ သာသနာတော်ဆောင်နတ်၊ မြေဆောင်နတ်၊ ရေဆောင်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းဆောင်နတ်၊ ဝဠာဟကနတ်၊ ပြည့်စုံနတ်၊ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူဠကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဋ်သွန်နတ်မင်း၊ စွတ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်း စသောနတ်အပေါင်း၊ နဂါးကလုံး ကုမ္မံ ရခိုင်များ၊ အာလဝကဘီလူ၊ သာတကိရဘီလူ၊ ဟေမဝတဘီလူ၊ ပါရာဒသုရ၊ ဝိပစိတ္တိသုရ၊ ရာဟုသုရိ စသော ဥပဒကအပေါင်း၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပတိ စရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်း၊ အားလုံးသော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့၏ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်က ဆွေမျိုးတော်စပ်ခဲ့ကြကုန်သော အမိအဖ ဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ကာအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ရတနာသုံးပါးကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ကြကုန်သော မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုသော်၎င်း၊ သာသနာတော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ စွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းစစ်ပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် လှူဒါန်းဆက်ကပ်ခဲ့ကြကုန်သော ဒါယကဒါယိကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့၏ ကျွန်ုပ်တို့နှင့် ဆက်စပ်နေကြကုန်သော အနယ်နယ်အရပ်ရပ်၌ နေထိုင်ကြကုန်သော တရားနာပရိသတ် ယောဂီသူတော်စင် အမှုဆောင် ဝေယျာဝစ္စ အလှူရှင်လူမအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နန္တဂဂလုံး သူတော်ဗြဟ္မာတို့ ပွတ်လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့၏ ယနေ့ယခု ဘုရားဟောပေါ် ဒေသနာတော်များကို ဉာဏ်မီသမျှဖြင့် ရိုသေစွာ ယုံကြည်စွာဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစဲ ပူဇော်ပွားများ နာကြားခဲ့ရသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုကံ စေတနာတို့၏ အဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဘင် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နန္တဂဂလုံး သူတော်ဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအားလုံးတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့၏ အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့၏ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ဘုံမဆိုးနတ်၊ ရုပ်ကဆိုးနတ်၊ အာဂါသဆိုးနတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပင်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ တထရထနတ်မင်း၊ ဝိရုလက္ခနတ်မင်း၊ ဝိရုပက္ခနတ်မင်း၊ ဝိသွန်နတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ နဂါးဂလုံး ကုန်းပန်း ရခိုင်များ၊ အာလဝကဘီလူ၊ သာတာကိရဘီလူ၊ ဟေမဝတ္တဘီလူ၊ ပါရဒသုရ၊ ဝိပစိတ္တိသုရ၊ ရာဟုသုရိစသော ဥပါဒကပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ရည်တပတိ စရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့နှင့် ဤနေရာတစ်ဝိုက်၌ ရှိကြကုန်သော နယ်ပိုင်ကွင်းပိုင် ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးတို့အား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်း မျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝေမာနိကပြိတ္တာအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤနေရာဤဒေသ၌ စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော စောင့်ရှောက်ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးတို့အား၎င်း၊ အားလုံးအားလုံးသော ပုဂ္ဂိုလ်တို့အား ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓုဟူ၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှ ယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ဆိုကြပါကုန်၏။ အားလုံးကြားကြားသမျှ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးကြားကြားသမျှ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးကြားကြားသမျှ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။